ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Faqala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allif rahimahullah, qala al-imam Al-Ghazali bil Ihya, berkata Imam Al-Ghazali di dalam kitab beliau Ihya Ulumuddin, bunyinya taman aroda ay yadkhulul jannata, siapa-siapa yang ingin, yang kepingin masuk ke dalam surga bighairi hisabin, tanpa ada hisab. Fal yastaghrib jami'a awqatihi bi-ta'ati, hendaklah ia menghabiskan seluruh waktunya di dalam perbuatan taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Seluruh waktu kita 24 jam, hatta nang mubah tadi, dengan sebab niat kepada Allah. Jadi yang pertama-tama niat harus kita luruskan dulu, termasuk kita dalam menuntut ilmu. Jadi hendak tulak mulai rumah berniat sudah. Belum kita melangkah turun berniat sudah, sengaja aku menuntut ilmu. Pertama hendak menasihati nafsu dulu, menjalankan suruh dan perintah Allah dan Rasulnya, menghilangkan kebodohan, menghilangkan ketakaburan yang ada di dalam diri kita. Karena duduk di majelis ilmu, apabila sifat takabur ada, pasti kada kawa duduk, pasti kada kawa. Jadi harus menghilangkannya itu nang intinya dulu. Apalagi merasa kita sudah merasa cukup aja ilmu nang ada, nah berarti takabur sudah. Sedangkan Nabi menyuruh utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, tuntut ilmu itu dari buayan sampai kalian lahat. Iya, sampai mati tuh masih dilajari. Ya Allah, faida ja'akal malakanil muwakkalani bik wa bi amsalik min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ujar tukang talakin. Si fulan bin si fulan, apabila datang kena dua orang malaikat, dua aja, amunnya tiga tak salah. Nah, itu baca tiga, kenapa jar guru tiga, nyenang mati ni jasidin jago, jadi tambah sikong kalau pindah kewalahan malaikat. Nah, kalau malaikat kena kau dapat baik, tambahi lagi dihantam malaikat. Nah, biam salik sama aja jadi tukang telakin. Malaikat ini ngarannya aja malaikat, tapi inya makhluk juga, sama lawan ikam min ummati sayyidina Muhammad, umat Nabi Muhammad juga. Artinya kada suatu pala yujizak wala yar'aba, ujar tukang telakin, jangan takutan, jangan gentar, hadapi bedwekong itu aja. Dilajari dulu tuh, dilajari. Padahal tahu ya sudah bagi hidup maupun dajar kena, bah tenang aja dalam kubur, jasad ndakin jar kada buruk. Mon sidin harapnya saking bohongnya belum mati sudah pada kada buruk. Dilajari, jadi kayak apa lagi bang? Sudah dilajari terus. Cocok dari Imam Ghazali, siapa hendak masuk surga hendaklah menghabiskan waktunya di dalam perbuatan taat. Kayak apa caranya? Niat tadi. Kayak apa niat tadi? Jadi tahu belajar kuncinya. Munnya kada belajar ya kada kawat. Mun kada belajar. Nah ditambah lagi, amun di dalam ilmu tuh syariat, thariqat lawan hakikat. Ini jalan akan terus 24 jam. Syariat itu ilmu.
mengetahui apa-apa nang disuruh dan apa-apa nang dilarang, baik suruh wajib maupun suruh sunat, baik nang dilarang itu wajib maupun nang dilarang itu makruh. Pahamnya nih. Nah, seluruh waktunya begitu tarikat dijalanakan. Nah, jalanakan nang bahuma, pahamnya ada ilmunya tentang pahumaan, cara bertanam apa segala manu pupuk syariat itu. Jalanakan sesuai petunjuk. Kalau 1 hektar umpamanya pupuknya berapa digunakan oleh petunjuk BPL bubuhan pertanian nih, dilaksanakannya. Nah itu tarikat, termasuk tarikat bidang bahuma, ya kan? Nah kemudian syariat nang agamanya pulang, oh ini bahumaan mambil upah atau diupahkan. Nah kena zakatnya seperti apa? Zakatnya dijalankan, kawa inya menjalankan nih semuaan kawa. Ingat semuaan itu karunia Allah, pertolongan Allah lawan inya, hatinya diingatakan semuaan untuk menjalankan sesuai petunjuk ilmu dunia maupun ilmu agama. Lalu gawiannya tadi kada besalahan, kada besalahan. Oh ini pahalatan, dikurangi sedikit pada pahalatan itu bertanam, jangan bertanam pas pahalatan. Napa separuh pun orang terbuat sedikit, banihnya buat siapa gimana bingung. Dikurangi pada itu supaya bujur-bujur hak seorang kada hak orang. Amunnya kada belajar ada kawa, apalagi beristilah belajar babul muzaraah wal mukhabarah dalam kitab fikih. Bab membuka sawah dan ladang, ada babnya dipikir diatur semuaan, tinggal kita mempelajari kan lagi kada itu aja. Karena ada hubungannya kena dengan zakatnya. Bang banyak kuliahan tapi kada sing zakatan, nah berarti kada batarikat nih ngarannya, kada batarikat, kada melaksanakan. Tarikat itu melaksanakan petunjuk syariat tarikat. Nah sambil bahuma tadi ingatnya ilah karunia pian Tuhanena, karunia jadi ingatnya nyakawa karena ditolong ini kau bergerak kau macam-macam, kau mah cucuk manugal apa segala banih bagus, apalagi pertolongan Allah semuaan. Nah syukur inya kepada Allah. Nah inya bahuma tuh ibadah nilai ibadah kadang berzikir aja Pak. Jadi bujur punya paham, maka seluruh waktunya itu ditulis menjadi perbuatan taat kepada Allah. Apalagi niat tadi belum tulak pada rumah, bahuma tadi begawi mencari karunia Allah, ya kah? Nang halal pulang, ya Allah, supaya apa? Beribadah nyaman. Karena setiap nang taat apa? Setiap makanan dan minuman yang halal itu membantu kita di dalam berbuat taat kepada Allah. Setiap nang kita makan, setiap nang kita minum daripada nang haram atau yang subhat, maka itu menutup hati kita untuk ringan berbuat ibadah, berat untuk beribadah itu. Jadi kenapa jadi berat? Ini karena tamakan nang haram, tamakan nang subhat, nang maantara halal lawan haramnya tuh maantara, ngarannya subhat. Amun yakin pangharam tuh kada subhat lagi, tuh haram ngarannya. Nah ini menghalangi. Jadi Imam Abdullah Alawi Al-Haddad 40 hari tuh kita memakan makanan yang halal, minuman yang halal, kau menjaga, maka hatinya itu mudah untuk menerima nasihat. Terang, bahasa kita penerang hati. Jadi penerang hati yang paling mujarab adalah makanan dan minuman yang halal, yang yakin bujur halalnya.
tuh. Jadi mungkin kada yakin kadosa dimakan dulu, dilumu-lumu aja buang jangan dimakan. Mbah bahaya nih bahaya. Biar minta banyak penerang hati 2 drum tapi makanan minuman masih nang haram atau nang subhat, ada mau tarang hati. Wa man arada an yutarajjaha kaffatu hasanatihi wa tasqula mawazinu khairatihi bal yastaw'ib bi ta'ati aktsara awqatihi. Siapa-siapa nang hendak bahwa dibanyakan timbangan daun timbangan kebaikannya dan berat kena timbangan amal kebaikannya, fal yastaw'ib bi ta'ati, hendaklah ia habiskan waktunya di dalam perbuatan taat, atau kebanyakan waktunya itu dipakai gasan ibadah. Berat timbangan kita. Fa'in khalata amalan solihan wa akhara sayyi'an fa amruhu khatarun. Kalau amalnya itu bercampur, nang baik separuh, nang kada baik separuh, fa amruhu khatarun, maka perkara orang itu kena di akhirat khatarun, mengkhawatirkan. Kan pipti aja bahasa ini khawatir. Sama ini. Jangankan di akhirat, di dunia gitu. Ini nang pacang tanggal 9 nih, pipti rokok guring. Men kitanya man Jepang guring, orang nang rokok guring. Ini mulai marah-marah pipti kah 60-40 kah 70-30, maka sama ramalan nang sikong 70-30, nang sikong 70-30, orangnya mana? Itu pertanyaannya kayak itu. Ayo aja kada bapak kita kada usah. Walakin raja ghairu munqatiin. Nah, akan tetapi pengharapan lawan Allah jangan sampai putus. Maksudnya walau amal kita nih bercampur, ada nang baik, ada nang kada baik, bahasanya separuh-separuh, nah tetap kita berharap kepada Allah mudahan diampuni. Nah itu pulang. Wal afwa, dan mengharap akan tetapi wal afwa dan kemaafan min karamillah, daripada kepemurahan Allah, muntazarun, ditunggu. Pa'asallah ayyaghfiralahu bijudihi wa karamihi, mudahan Allah maampuni bagi orang itu dengan sebab kepemurahan sidin. Jadi intinya nang kaya itu. Jadi bahasanya amun dihitung jadi Imam Ghazali, kita ini waktu banyak digunakan di luar ibadah kepada Allah. Itu jelas sudah. Nah tapi jangan putus asain, tetap berharap lawan Allah karena sidin pamurah. Nah berharap ya Allah mudahan diampuni dosa. Ulun sadar ya Allah bahwa waktu banyak terbuang, tapi pian ya Allah pamurah, maka tunjuki ulun, bukakan hati ulun, mudahan di hari-hari berikutnya waktu lebih banyak ulun gunakan untuk ibadah kepada pian. Nah, jangan putus asa tuh. Fa'idha bada fajrun fasalli takhassu'an mutadabbiran likira'atin wa mukammila. Fa'idha bada, ini cara mengatur waktu. Fa'idha bada, apabila sudah nampak atau timbul fajrun, fajar sodik, fasalli, maka sembahyanglah, yaitu sembahyang sunat subuh dan sembahyang subuhnya. Takhassu'an, dalam keadaan khusyuk. Bagaimana cara khusyuk? Mutadabbiran, memahami, likiraatin, bagi apa yang kita baca, sadar dan paham
apa yang kita baca itu semua menimbulkan khusyuk. Apa itu arti khusyuk? Mengosongkan otak kita, hati kita, hayalan kita dari hal-hal nang kada ada hubungannya lawan ibadah sholat. Nah itu khusyuk. Jadi kita kadang memikirkan yang lain selain bacaan, gerakan anggota. Nah, kita menyadari, sadar. Kenapa jadi harus sadar? Karena baca sembahyang itu pemulaan. Ketika kita takbiratul ihram, Allahu Akbar, di dalam Allahu Akbar ada qasad, ada ta'arrud, ada ta'yin. Apa itu qasad? Menyengaja. Apa itu menyengaja? Beristilah bahasanya. Jadi sembahyang tuh beristilah bujur, ada asal sembahyang, ada beristilah, dasar beristilah. Arti beristilah ya sengaja. Arti sengaja sadar. Amun sembahyang tuh kada sadar, berarti hilang asal. Usalli fardhu subhi, sengaja beristilah tuh berarti. Beristilah sengaja. Kita nih tulak ke pengajian beristilah ada asal-asal lentang mbak beristilah tulak mulai rumah mau waktu datang kemari apalagi kesini kadap kata dalam tuh sedikit kan kada beristilah kada harapan beristilah tuh bang. Nah orang beristilah orang menyadari apa yang ingin ucapkan, apa yang ingin lakukan. Jadi ketika Allahu Akbar sadar inya itu takbiratul ihram. Kayak apa agar menimbulkan khusyuk? Mutadabbiran li qiraah. Allahu Akbar secara global. Takbir jangan berijik kalau takbir Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allah Maha Besar, lain pada Allah kecil. Sana kita mengingat yang lain menyahalus Allah nang gonol, Maha gonol pulang. Kan menyadari kita. Nah, agar kita kawas sadar, maka harus kita berilmu. Oleh karena itu orang-orang ahli ma'rifat membagi sembahyang itu 4 macam. Pertama jasidin ad-dukhul bil ilmi, masuk mengerjakan sembahyang itu dengan ilmu pengetahuan dulu. Nah supaya ini ada kena istimalul qalbi bima huwa mulabisun bis-shalah, supaya hati itu dipenuhi dengan hal-hal yang berhubungan dengan ibadah sholat. Jadi sadarinya, oh ketika takbiratul ihram Allahu Akbar turukun. Nang sunat ketika mengucap Allahu Akbar mengangkat kedua tangan, hazwa mangkibae, utaknya nih di utaknya nih. Nah memikirkan nang ucapan, perbuatan, kelakuan tapi berhubungan non ibadah sholat itu khusyuk ngarannya. So, utaknya tuh kada ada lain. So, sebagaimana kita kalau bepander lawan kawan nih berhadapan dengan bepanderan, itu mesti lawan hati-hati kita berhadap lawan kawan itu. Ya Allah, kada mungkin pang kita bepander mahayal ke lain, ya nang dikiau kawan tuh apa aja bingung. Kada tahu apa yang dipenderakan. Nah sembahyang kayak itu. Jadi kalau kita menyatakan oh takbir Allahu Akbar, mau ucapakannya pulang A-nya bujur, Allahnya tebal. Nah, munnya kawa jangan panjang, jangan Allahu Akbar, hanya itu kepanjangan. Sunat sependek mungkin karena itu hanya berdiri aja. Berarti satu alif 2 harakat munyakawa. Tapi di dalamnya ada kita mahayal asad ta'arud ta'yin Allahu Akbar. Nah sunat agar asad ta'arud ta'yin ini kawa diikutakan iktiron bil qalbi ketika mengucap Allahu Akbar. Sunat dibaca dahulu lawan muntung.
Iya, nang sebelum kita sembahyang usolli fardhas subhi rak'ataini. Kenapa dibaca mengingatkan hati supaya ingat di hati bahwa itu kena pacang nang dibaca ketika Allahu Akbar, niat di hati. Atau kandungan Allahu Akbar itu hati kena muntung Allahu Akbar, hati kasat ta'rud ta'in. Menyengaja lah kasat sanannya, ta'rud membedakan fardu ka sunat, ta'in menentukan sembahyangnya zuhur, maghrib, isya, subuh, asar. Adapun nang rakaatnya, nah itu sunat. Nang wajibnya kasat ta'rud ta'in. Kalau nya berjamaah, makmumannya wajib. 4 nang wajib, makmumannya wajib. Imamannya ada, kecuali sembahyang Jumat wajib imaman. Kan mengatakan itu membedakan ini sunat, ini wajib. Utak kita jalan terus sadar. Ini habis ini takbiratul ihram, Allahu Akbar, baru seolah-olah raknya berbaris di atas, tapi kada kayak Allahu Akbar, kada mun takbir Allahu Akbar, ya Allah liman hamidah. Itu orang hendak guring Allahu Akbar, jangan makmum ya Allah liman hamidah. Nahab istilah kalau nahab Allahu Akbar, nah tenahab sedikit beda Allahu Akbar. Kadang mau bacaannya salah dalam ilmu tajwid, luput, kadang mau luput. Seolah-olah bacaannya tuh di hadapan bandak Allahu Akbar, seolah-olah aja, seolah-olah mahayal di bang, mahayal. Nang dihayal apa? Nang berhubungan lawan ibadah sholat, itu khusyuk. Karena mutadabbiranam, memikirkan. Alat untuk berpikir apa? Otak, ya kah? Atau hati, atau hayalan tadi. Nah, likiraatin nang dibaca. Oh ini membaca Fatihah, ini membaca napa habis takbir, ini wajib, habis ini sunat membaca doa iftitah. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Doa iftitah sunat. Makanya dihalat dengan sedikit betahan Allahu Akbar, betahan sedikit. Ada saktah qasirah. Kenapa saktah? Membedakan antara nang wajib lawan nang sunat. Ada pendapat kenapa jangan dosa lagi Allahu Akbar kabir, Allahu Akbarnya dibaca. Kenapa? Sudah tadi aja takbir, jadi langsung aja Allahu Akbar kabira walham. Itu lain. Ada mantap dia sembahyang nang kayak itu mendi ulang pulang Allahu Akbar. Nah seorang nang boleh paham orang dibedakan itu salah. Itu wajib beruntung. Doa iftitah itu sunnah. Bahkan apabila kita nih tadudi berjamaah nih tadudi masuk tadudi, imam sudah baca ayat, ayatnya inna a'tainah pulang, inna a'tainakal kausar, ujar imam, kita sampai di sab Allahu Akbar kita. Amun kita membaca doa iftitah ada sampat yang petrukuk lon imam, tertinggal kita serakaat, harus dibaca langsung nang wajibnya Allahu Akbar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Pak rukuk imam 4 rukuk langsung, 4 rukuk langsung, rukuk imam rukuk juga kita. Ada tuntung Fatihah ada bapak dijamin oleh imam, asal jangan menggawi nang sunat. Itu catatannya. Tapi kalau kita imam baca ayat, kita datang Allahu Akbar kabira, baca doa iftitah. Ada baca doa iftitah, ba'udzubillah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, a'udzubillahi minasyaitonir sunat. Imam rukuk, kita kada boleh rukuk, tuntung akan Fatihah sampai habis. Apabila imam bangkit dari rukuk, ada sampat kita bersama imam rukuk, maka kita tak tinggal rakaat itu. Bahasanya masbuk ngarannya.
Kenapa? Karena kita masuk tadi menggawi nang sunat. Maka wajib menuntungakan nang wajib. Ini orang membaca doa iftitah pakai Allahu Akbar kabira, Allahu Akbar pulang salah aja, langsung aja jar. Sudah tadi Allahu Akbarnya langsung kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Di mana kasidin mambil istimbat hukumnya itu nah. Banyak tuh yang kayak itu aliran sembahyang itu di kampung-kampung. Mutadabbiran lah, mutadabbiran. Jadi 3 macam tuh. Jadi muntung ucap hati mau umpate dengan kasataru ta'yin anggota tangan menyatakan takzim kepada Allah. Namanya sepintangan dengan bahu ada keluar daripada bahu. Jadi kalau mau angkat tangannya Allahu Akbar itu keluar karena Allahu Akbar. Lebihan bahu itu singkat sini aja. Kalau munnya diingat sini itu tapak aja itu tak keluar tuh pada bahu. Karena kejauhan. Nah, hazwa pula nah kayak ini. Nah, hazwa ininya sejajar di sini. Maka orang bahari ininya jar menggatuk atewel telinga. Itu saking hendak mempasakan ya walaupun kada tapi amunnya mangkat takbir Allah itu hebat lagi itu hebat. Kenapa mangkat tapi kada dapat upahan? Kenapa? Kada sesuai standar nasional. SNI-nya hilang. Nyada SNI-nya juga kada kawa bila kada sesuai ketentuan kada diupah lapah mangkat tuh ngaranna. Amunnya jamu ada jamu lapah manghutak ngaranna. Nah, tuh ada jamu lapah manghutak. Jadi ada ukurannya. Angkat rokok kayak itu aja. Nah, sami Allahu liman hamidah kan kayak itu. Jangan kena sebelah juga pian sebeting kene kada. Ini mengikuti mikrofon kalau gugur. Amunnya Bang. Amunnya sami Allahu liman. Apa ini? Di mana kulihan? Anu jatuh mengaut rezeki kan bisa dikaut-kaut rezeki itu kena aja urusan rezeki. Jadi memasukkan dalam sembahyang tidak ada urusannya, ada urusan dalam sembahyang. Sembahyang ini apa petunjuk syariat lakukan. Nah melakukan sesuai petunjuk syariat karena torikat. Awal kita melaksanakan sesuai petunjuk itu ingatakan karunia Allah lawan kita. Bukan kita nang hebat, bukan kita nang kaum ingat, tapi sanang kita syukur ya Allah pian tolongi ulun tadi. Alhamdulillah toh hendak kawa mun kawa bener kada jua lagi hendak kawa. Nah zuhirnya dulu nang harus mau umpati sesuai petunjuk hajar batin itu mau umpat ya. Apabila zuhir ini sesuai batin itu umpat aja nya umpat miring aja umpat miring dosa digaduhi batin itu nya umpat serang aja. Ini nang dicari batinnya dulu apa rahasianya jar. Wah siapa nang ikam sembah, wah siapa nang disembah bujur-bujur. Nah kayak itu anunya. Jadi bilanya sudah menghadap ke kiblat, nah itu karena takzim sebagaimana kalau kita bertamuan lawan orang lawan kawan Assalamualaikum kan kayak itu kalau nah orang mendadah untung kada bawa kompoi ya katanya kayak ini semua ada mau pang Assalamualaikum mau kayak ini kalau atau nah kayak ini kada tentara kan kayak ini duanya ada kayak ini ada kita Allahu Akbar apalagi bangun Allahu Akbar ada jual kayak ini macam-macam ini nih Allahu Akbar ada jual nang Allahu Akbar ada juga memang kayak itu. Ini kada tahu kita mazhab apa bingung juga. Jadi ulama Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Ahmad bin Hambal itu sudah mujtahid mutlak. Mereka yang mengistinbat berdasarkan beberapa sumber hadis tentang masa cara mengangkat takbir. Dalam mazhab Syafi'i mengangkat takbir hazwa mangkibaih ini 17 riwayatnya. Hadisnya 17 yang meriwayatkan bahwa Rasulullah ketika mengangkat takbir hazwa mangkibaih. Itu 17 riwayatnya.
belas buting hadis dukungannya. Itu jangan keluar, apapun jangan keluar pada itu. Ketika sami Allah Pak, sami Allah, mun di sini aja mana kita lapah, nah ada ini aja ya lo ada dapat pulang nilai jar malaikat nim hulut-hulut sakusidin ini. Nah, disuruh kayak ini dia angkat pemalar bener mah angkat tangan aja pemalar, apalagi dipintai duit tuh ada hadapan keluar itu angkat tangannya polernya, apalagi entar duit bang bah pare dah hadapan. Beistilah ngaranna gini beistilah. Ah kalau bisa lebih himmat tuh bang, bisa-bisan jangan apa anu seumur hidup sekali jangan makanya habis-habisan. Wah ya kalau orang kayak tahun baru tuh nah macam-macam peringati kenapa mumpung tetamu jangan bisa kirim bisa ada tetamu lagi. Ah kayak itu juga sembahyang ini kan bisa ada kebetamuan lagi, bisa ada betamuan. Nah itu sirin mutadabbir tahassuan, caranya tahassuan mutadabbiran memikirkan likiraatin bagi apa yang dibaca. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal azim, takzim kepada Allah. Ruku, nah ruku standarnya apa? Manggat tukakan talapak tangan ka kepala lintuhut. Jadi harus tagatuk talapak tangan ka kepala lintuhut, itu tazim. Nah ini yang dimaksud oleh ulama ahlul ma'rifah menyatakan bahwa sholat itu al-ada ma'at ta'zim, al-ada ma'at ta'zim. Ketika menunaikan melaksanakan takzim. Apa itu takzim? Takzim ini kada bisa akan terjadi. Apa indiasnya? Dasarnya adalah ma'rifatu uyubin nafsih. Harus pinandu bahwa dirinya itu banyak kekurangan. Ada akan kawat takzim apabila kita merasa diri kita sempurna. Jadi kita lawan Allah ketika melaksanakan sholat itu sadar, kita sadar sebelum masuk itu kan sudah sadar, ya Allah ulun ini bacaannya kada paseh, ingatan kada tapi sempurna, kada tapi kau pas bana membedakan antara nang wajib lawan nang sunat tadi. Maingatnya gen Tuhan yang ngalih bana rukun 13 nenek hanu-hanu terdengkek-dengkek pinggang, hanu-hanu kojor, hanu macam-macam yang ngaran kita manusia banyak kada ingatnya. Nah takzim ini kada akan hasil apabila ada pinandu lawan kekurangan diri. Ini yang dimaksud man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Siapa nang bujur-bujur pinandu lawan kekurangan dirinya, niscaya inya akan kenal lawan Allah nang memiliki sifat kesempurnaan. Jadi nang sempurna itu hanya Allah, kita kada ada. Roh ada sampai Allahu Akbar aja. Orang roh sidin beda. Nah, kita kenapa kita kada pasih sepasih kita orang Indonesia tidak sepasih orang Arab, itu jelas. Kenapa kadusa ngalih-ngalih pian orang Bugis tuh nang bujur Bugis, bahasa Bugis lawan orang Bugis blasteran bahasa Bugis ketahuan oleh orang Bugis nang bujur-bujur pinando nang orang tuha, oh ini jar ada Bugis asli nih. Ya kalau kenapa kepasihannya kurang, pasihannya makin mun ulun bahasa Bugis kacau lalu di gagah harapang. Pasti ada dialek ilat kita nang kada sama lawan lahzah Bugis tuh pasti. Kenapa? Karena memang kada asli, turunannya kada ada. Aja kayak apa aja, sama aja. Bahasa mana aja? Orang Jawa, bahasa Jawa di sana. Kita bisa bahasa Jawa, Pak Jawa ketahuannya. Ini lain Jawa aja.
kayak apa aja lihainya kita bahasa Jawa tetap ketahuannya kena asik-asik bandar ada tuh ketahuannya. Tapi Tuhan nyeneng Tuhan ini kan ahli bahasa sudah. Amun nang anak-anak ini mana ke hadapan kurang lebih aja tapi bisa juga. Nah kayak itu sama Arab. Kalau lidah Arab mah kada kode lawan inya bahasa sehari-hari kita seumur hidup sekali bahasa Arab. Ngapa hendak paseh kada konak ngaku paseh nah di situ sudah kalah kita. Jadi tuh nih kurang ngulun sudah belum nang lain-lainnya lagi. Nah kayak mangkat tangan tadi nang persisnya Rasulullah ada tahu kita wallahu alam karena riwayat hadis hazwa mangkibai umpat ulama nang mengistimbat kayak itu kan hanu-hanu kita kada sampai ke bahu setengah aja mangkat nak bercepat. Nah bila sudah ta'zim ada tuh al-qiyam ma'al haya jurorong maribat. Sembahyang itu melaksanakan dengan ada perasaan malu kepada Allah. Malu ini sandarannya apa? Untuk membangkitkan rasa malu. At-taksir bil ibadah. Kurang di dalam beribadah. Tadi waktu kita banyak kita habiskan di luar ibadah. Nah, bila sahabat kita memikirkan ini, mesti akan asa supan. Hendak mengaku pembanyaknya sembahyang supan lawan Tuhan. Ketahuan sidin. Makanya Sayyidina Umar radhiyallahu an ketika azan dikumandangkan, sidin menggetar. Wah, kalau kita coli garingnya menggetar. Senur menggetar. Bini sidin bertanya, ya Amirul Mukminin, kaifa anta? Kenapa pian? Ujar Sayyidina Umar, Allah memanggil aku. Bahasanya atasan yang memanggil bawahan. Jadi ajan itu panggilan kalau dipanggil untuk madhab. Aku ini sadar aja Sayyidina Umar, kesalahanku banyak, makanya aku takutan madhab deh. Saking takutannya menggacar awak. Kalau kita kan sembahyangnya model wani bener. Ada nang sambil bercucukan pinggang lawan kawan. Nak sembahyang sudah kamat. Masih begaya lagi. Kan Sayyidina Umar orang ajan enggak deh. Kalau Sayyidina Ali setiap orang ajan pucat muhasidin. Pucat. Tanya kenapa? Allah memanggil untuk menghadap. Di sini aku nang takutannya jasidin. Kenapa? Karena aku dosa banyaknya. Sahabat Nabi, kita ini mengaliban dan mengaku berdosa. Hingga mengaku kada berdosa, pas benar. Pucat, mode kayak orang hanyar garing do. Dan kita pucat juga. Catok dauh kaum besok kali mencokdok dauh kada bunyi-bunyian lagi dilihat pingsan di dauh. Kenapa? Pantolan catokannya tak kena dahi Pak banyak sidin kegencangan. Nah tadi jadi asyuru ma'al ilmi ketika hendak masuk sholat ilmu dulu. Jadi ilmu tentang sholat itu sudah dikaji. Lalu al-ada ma'at ta'zim, al-qiyam ma'al haya. Kemudian yang keempat al-khuruj ma'al khawfi. Ketika hendak keluar begitu assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, timbul khauf takutan kalau kada diterima karena sadar kekurangan tadi banyak benar. Nang sunat-sunatnya banyak tertinggalkan. Imam Habib Abdullah Al-Aidarus ada mengarang kitab sunat hayat di dalam sholat itu 500 macam. Kalau mengatakannya kita lucut mengatakan 100 kita ingat lagi 500 ada kitab mesin mengarang nang
nang disunat-sunatakan dalam sholat atau dikumpulkan sidin mulai sebelum sembahyang kan nang berkenaan dengan sembahyang tuh mulai baudunya. Nah jadi sunat sebelum sholat, sunat ketika sebelum ajan, sunat ketika sesudah ajan, apa-apa dikumpulkan sidin jumlahnya 500 buting. Ayo ulama luar biasa. Jadi mutadabbiran liqiraatin wa mukammila dan menyempurnakan adab sembahyang. Apa itu adab sembahyang? Yaitu melaksanakan apa yang disunatakan, atau bahasanya menyempurnakan sunat hayat dan sunat ab'ad. Di dalam sembahyang itu ada yang disebut dengan sunat hayat, ada yang disebut dengan sunat ab'ad, ngarannya dibagi dua. Ketika kita melaksanakan sholat, maka sunatnya itu ada sunat hayat, ada sunat ab'ad. Nah itu maksud menyempurnakan sembahyang. Itu disebut dengan adab sholat. Bila kita kada memenuhi ketentuan itu, berarti kita kada beradab di dalam melaksanakan sholat. Ini yang disebut oleh para ulama, wa man tahawana ala sunan. Ala sunan, siapa yang menganggap enteng, mahawai, atau menganggap biasa-biasa aja nang sunat itu, uqiba bihirmanil faraid, akan berdampak atau berakibat rusaknya nang wajib. Jadi bisa rusak nang wajib. Contoh sujud rukuk. Rukuk itu sunat mau ucap Allahu Akbar ketika mulai bergerak sampai tangan menyentuh kepala lutut. Jadi Allahu Akbar sudah sempurna. Lalu membaca tasbih. Membaca tasbihnya itu hukumnya sunat. Baca tasbihnya minimal benar paling pengoler sekali. Tuh luar pengolernya sudah. Sadang pengoler 3 kali, sadang itu sadang tapi pengolernya itu masuk, karena Rasulullah bisa sampai 7, bisa sampai 11, dan bacaan Rasulullah panjang. Bisa kadang-kadang tasbih sidin subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kita ini subhana rabbiyal azim tuh sekaliannya dihentam. Maka tarawih ini 23 rakaat. Itu kan sing capatan tapi bokoma lagi. Nah akibat menganggap enteng nang sunat, karena ini sunat tadi, membaca tasbih tadi sunat, membaca takbir intiqal katanya nang Allahu Akbar tadi. Jadi aknya itu awal bergerak, bila kada jangan bergerak Allahu Akbar. Nah bila nyebar subhana rabbiyal azim wa bihamdihi sekali ingat sami Allah. Saknya tuh mulai bergerak. Ada kita kada belum sak bergerak sudah. Jadi saknya tuh sini sudah. Nah akibatnya hilang tuh maknina. Contoh apalagi bangun tangan ada bangkat ke atas. Suratul ladzina an'amta alaihim wal maghdubi alaihim waladdallin. Tangannya berturun sudah berdahulu. Fatihah aja belum tuntuk. Suratul ladzina an'amta alaihim wal maghdubi alaihim waladdallin. Apabila sih itu maknanya menang kayak itu. Tapi amunnya kita sesuai aturan Allahu Akbar subhana rabbil azim wa bihamdihi sami Allah. Ada kalau bertahan. Arti itu maknanya mendiamakan seluruh anggota dari satu rukun menuju rukun berikutnya. Jadi ruku itu rukun. I'tidal bangkit dari ruku ini berdiri tegak seperti semula itu ada i'tidal. Jadi i'tidal itu membulikakan posisi awak kita saat seperti sebelum kita ruku. Kita sebelum ruku kan cagat kok. Belum ruku cagat. Belum ruku. Ini belum ruku lagi. Nah, Allahu Akbar ruku. Sami Allahu liman hamidah.
Rabbana lakal hamd. Maka Rabbana lakal hamd itu bacaan iktidal. Arti bacaan iktidal itu bacaan kita sudah berdiri cagat. Bahasanya iktidal itu mencagatakan tulang belakang. Amunnya bang, sami Allah liman hamidah. Ini belum cagat, bungkuk masih bungkuk. Sami Allah liman hamidah. Allah belum. Nah itu definisi. Jadi definisi ini perlu untuk apa? Memahami bujur arti iktidal. Lurus, meluruskan tulang belakang. Amun dasarna kada bungkuk. Kecuali mun bungkuk terdahulu dasar bungkuk sidin kada kok dilurus-lurusakan memang bungkuk. Nak diapain? Nak diluruskan patah bener ya. Nah itu anunya. Nah, kalau nang sunat nih kita pakai sesuai petunjuk, insya Allah nang wajib pasti sempurna. Tapi apabila dianggap enteng karena itu sunat, bisa merusak nang wajib. Ukibah bihirmanil faraid, berdampak kepada rusaknya pekerjaan nang wajib. Nah, Allahu akbar. Allahu liman hamidah. Doa Allah. Apa kabar? Adakah tumanina? Palihatian adakah ada tumanina? Mun ulun gitu tadi? Kada ada kalau. Nah ini pian ayat Isra Mi'raj hebatnya. Ujungnya innahu huwas sami'ul basir. Sesungguhnya Allah sami mendengar, basir. Sami ini untuk rukun kauli. Rukun kauli itu, nah dalam sholat itu ada rukun kauli, ada rukun fi'li, ada rukun qalbi. Niat itu rukun qalbi. Apa yang dibaca? Surah Fatihah, takbiratul ihram, kemudian tahiyat akhir, salam ke kanan. Itu rukun fi qauli, ucapan. Harus sami, ukurannya terdengar. Apabila berjamaah, imam harus terdengar jelas oleh makmum. Allahu akbar. Makmum dengar berdaan. Oh bujur nyetak. Amunnya penjara. Allahu akbar. Hunya kada dah. Makmum bingung dah. Ini hunya ditagok imam kah apa? Kita nak umpati di belakang nih. Maka Allahu akbar tuh ada boleh satu huruf pun tertinggal. Kalau tertinggal kada sah. Kita bingung sudah. Sah kada. Ini kada husuk lagi sih makmum sudah mikirkan imam tadi. Gara-gara imam kada ngaran. Jadi imam harus sedang Allahu akbar. Apalagi membemek bah. Waduh sebenarnya ada. Allahu akbar. Ndangar kalau mun gitu. Aman. Allahu akbar. Jar imam. Nang dibelak ke sana mah gini kasih kedengaran. Maka innahu samiul basir. Al-basir melihat ini ukuran rukun fi'li. Ya tumakninah tadi. Ada kada ada tumakninahnya? Kalau kada ada, wah kada kawa. Toko diumpati. Apa kada ada tumakninah kan kada sah. Tumakninah itu rukun. Kada sah sembahyang. Nah kacau ini menakai tadi. Allahu akbar. Ya Allah. Kayak itu sih sembahyang. Tapi itu sebutin balik kalau tarawih makmum ke 7 jua lakas tuntung ya. Jadi kada kojo salah imam nih. Makmumnya ke 7 jua nang kada tapi bujur itu ke 7 diumpati. Bal sudah imamnya nang batu makninah. Lapan. Besok jangan lagi kita. Biar. Jadi kayak apa bang? Jadi serba salah. Nah padahal itu mukammilah. Gara-gara tadi lalu nang wajib tergeser. Wa man tahawana 'alal faraid uqiba bihirmanil ma'rifah. Siapa yang menganggap enteng dengan pekerjaan yang wajib, maka berakibat kada mendapat makrifat dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi ujungnya enggak makrifat. Jadi kalau orang berkisah ilmu makrifat, maka nang sunat takoni dulu beres kada. Mengajarkan nang sunat jangan sesuainya. Kisah makrifat maka di warung orang gampang sidin. Makrifat ini ngarannya sama orang tuh berkisah kawin tapi belum kawin. Itu sama.
ahli mana sih kawin tuh jadi bini aja belum kada tahu kisah kawin. Kalau nang sudah nenek kawin nenek bisa dikisahkan lagi, sudah makrifat bener lawan kawin hendak menambahi bener puica. Iya kalau harus dikisahkan lagi. Kan? Artinya kalau orang tuh menggawi ibadah nih bujur harus dikisah lagi marifat itu londinya bisa dikisah nyepo pula kada tahu benar indah orang tuh men bisa kuntau kada mau menguntau-untau orang bang badanai nya dasar ahli kuntau coba orang hanya masuk kuntau kada kau sedikit kawan kipaknya kada kau takajut anak menampayakan bisa kuntau nang ada nih guru kuntau sudah jadi beranai orang dasar kayak itu orang tuh hanya bisa bersepeda motor bah are bener hanya bisa naik trail tapi nang bubuhan pengebut tuh Rossi baiknya berjual umpan unjun pensiun sudah. Kenapa mengebut nih tuh kalau dikisah lagi Ron Rossi gawiannya sudah anak ada pun nang kada bisa mengebut umpat jadi pembalap nih iya di jalan tuh knalpot dipaculnya ngong itu orang kasiangan pembalap kasiangan karena hendak umpat jadi pembalap tapi kada ada modal itu paksa di jalan orang mah kata ganggu. Ya kalau itu bebaya ahli ngarannya nah sama orang kisah marifat tadi tapi nang sunat kada paham rukun kada paham syarat kada paham kayak apa kisahnya nak marifat tuh lain ilmu pemberian Allah lain ilmu cuma ada metodenya dari ilmu iya tadi mentak apa menggawi nang sunat menggawi nang wajib sesuai petunjuk syariat beadab pengaran orang itu zohir dan batin dapat tuh kena ma'rifat dapat seorangnya kena otomatis itu nang nazam bait ini tadi idza bada fajrun fasalli takhassuan mutadabbiran li qira'atin wa mukammila wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Sampai di sini aja. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka rahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin ahina as-sadimin wa tawaffana muslimin ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbika ya karim. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bil taqwa wa jamilna bil afiyah. Ilahana tub alaina tawbatan nasuha. Ilahana tub alaina tawbatan nasuha. Ilahana tub alaina tawbatan nasuha. Ya Maulana ya Mujib ya hadiran la yaghib tawassalna ilayka bil habib sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. تقضي حاجاتنا والمسلمين قريب تقضي حاجاتنا والمسلمين قريب تقضي حاجاتنا والمسلمين قريب وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا الله أستغفرك وأتوب إليك. banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.